Primma ca addeventava 'o chiromante, venneva 'e palluncine a Piazza Dante. Cu chello ca abbuscava, a stiente a stiente, metteva nu panino sotto 'e diente. Po' na matina, pe' vulere 'e Dio, trasette dint' 'o campo d' 'a magia. Me scetaje ca steva 'o cielo niro niro. Vuo' vedè che vene a chiovere? Penzaje. Nun l'avesse fatta maje chella penzata. Doppo poco facette acqua a tunnellate. Scennette comme steva e a tiempo 'e razia jette a accattà nu cammiso amarante, ddoje 'nzerte d'aglio, tre furelle 'e sante, quatto cannelle rosse, nu turbante, na capa 'e morte 'ncopp' 'o campusanto. E 'a sera appriesso in abito papalo faceva il mago 'ncoppa a sei canale. Pronto? Nome e cognome, signora Conziglia. Che vuo' sapè si avimmo nu figlio? Quant'anne tiene? Sto sotto 'e cinquanta. E tuo marito sta 'ncopp' 'e sittanta. Che segno si'? So' vergine ancora. E tuo marito, Giruzzo, è nu toro. Conzì, p'avè stu figlio ce vo' nu talismano 'e tre milioni. A ccà me miette 'e solde 'mmiez' 'e mmane, 'a ccà accummencia a te sentì 'o guaglione. Pronto? Allucca, non si sente, ci sta il sovraffollamento. Come dici? Sissignore. Tengo il filtro dell'amore, matrimonio in quattro mesi, due milioni IVA compreso, cu 'o fuglietto 'e garanzia nu vi sparte manco a dice. Mentre 'o vaco a priparà, piglia 'e solde e puorte ccà. Pronto? Pasqualino bongiorno. Che vuò sapè si tengo 'e corna? Pronto? Gianluca Filippo. Aspietta nu poco, sto sblocco d' 'a zip. Ma che ne fai nu capo 'e cabinetto, nu miedico importante, nu prefetto? Me piglia nu milione pe fa 'e carte e tengo 'a folla fino a fore 'a porta. Guadagno tutto chello ca voglio. E faccio pure 'o divo 'int' 'e TV. So' Raimondo 'o chiromante, detto 'o princepe 'e ll'occulto. Quando faccio nu consulto, tutt' 'e maghe s'hann' 'a sta'. Nella veste 'e ll'esorcista, piglio 'o spirito 'o cchiù 'nzisto. E t' 'o faccio abballà 'o twist 'nzieme 'o frate 'e Belzebù. A riguardo le fatture, specialmente quelle nere, t'arravoglio mane e piere, senza manco te tuccà. E nun è fernuto ccà, so' veggente sensitive, scete 'e muorte a dorme 'e vive, faccio 'e filtre 'e talismano, legge 'e palle 'mmiez' 'e mmane, t'anduvino pure 'o cane si m' 'o puorte a 'nduvinà. So' Raimondo 'o chiromante, detto 'o princepe 'e ll'occulto, quando faccio nu consulto, tutt' 'e maghe s'hann' 'a sta, s'hann' 'a sta. Ah!